Pamiarsa, sawatara kawéntenan sekolah SD miwah SMP ring Kabupatén Bangli ngusulang wantuan dana alokasi khusus DAK majeng pemerintah pusat. Katah wilangan wantuan sané kausulang kantos langkungan 142 miliar. DAK sané kausulang inucap anggén ngwantu panyatusan parikrama sakadi perbaikan rehab ruang kelas, rehab ruang perpustakaan, ruang UKS, pembangunan gedung baru miwah sarana belajar miwah sané lianan. Inggihan katah wilangan usulan DAK SD kantos langkungan saking 110 miliar, raris usulan DAK SMP langkungan 31 miliar. Kabid Dikdas Disdikpora Bangli Ida Bagus Maha Arta maosang pangusulan DAK kalaksanayang olih suang-suang sekolah nglintangin Dapodik. Paiketan saking Disdikpora wantah sida ngwantu kawewehin taler sané kadadosang usulan olih pusat inggih punika sekolah-sekolah sané kauningin rusak sedang. Yéning rusak ringan, pusat nampénin kantun sida nganggén dana BOS. Salami puniki, sekolah ring Bangli setata molihang wantuan DAK saking pemerintah pusat. Pamekas ring warsa 2024, katah wilangan DAK sané kalimbakang majeng sekolah SD miwah SMP ring Bangli kantos 16 miliar. Wilangan punika doh saking usulan sané kantos 80 miliar. Dané maosang taler ring sajeroning mecikang sekolah, Pemkab Bangli dahat ngandelang wantuan dana DAK inucap, mawinan anggaran ring daerah kantun mawates. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.